Достар қабылына қалай қаржылай көмектесек болады дейді. Достар, мынау видеоның астында бүкіл реквизиттер болады. Мұхтар қабылына қаржылай көмек көрсетудің 8 жолы бар. Қазір Мұхтар қабылына адвокаттарға жаңағы өзінің мынау незаконды экстрадициядан қорғап қалу үшін сол адвокаттардың жұмысына кем дегенде 500 мың доллардай жинау қажет болып жатыр. Құрметті достар, көмектесіп жатқан біздің қолдаушыларымызға, барлықтарыңызға үлкен алғысымыз шексіз, рахметімізді айтамыз. Сондай-ақ сіздер осы 8 реквизиттер бойынша аударым жасай аласыздар. Ал егер аударымдар жаңағы Каспий банк немесе де басқа банктерден өтпеген жағдайда Мұхтар Қабылының инстаграмына, телеграмына жазып, сол жаңағы сіздердің аударымдарыңызды өткізбегені туралы жазып көрсетулеріңізді сұраймыз. Себебі біз ол жаңағы Каспий банктің жасап жатқан заңсыздықтардың барлығын жинап, мынау сотқа берем деп ойлап жүрмін, иә, сотқа берем деп ойлап жүрмін, иә.